les excommuniés. Voyez-vous, sur le bord de ce chemin bourbeux, cet enclos en ruine où broutent les grands bœufs. Ici, 5 paysans, 3 hommes et 2 femmes, hurlent la sépulture ignoble des infâmes. Cette histoire est bien triste et date de bien loin. Quand un soldat mourant la carabine au poing, Québec était tombé. Sans honte et sans mystère, les Bourbons nous avaient livré l'Angleterre. Ce fut un coup mortel, un long déchirement, que ce peuple entendit avec effarement. Lui qui tenait enfin la victoire suprême. Par un nouveau forfait souillant son diadème, le roi de France dit aux Saxons, « Prenez-les. Ma gloire n'en a plus besoin, qu'il soit anglais. Ô la reine, ô Strasbourg, si belle et si grande, vous, c'est le sort au moins qui vous fit allemand. Du bord du Saint-Laurent, scène de tant d'exploits, on entendit alors 60 000 voix jeter au ciel ce cri d'amour et de souffrance. Eh bien, soit, nous serons français malgré la France. Or, chacun a tenu sa parole. Aujourd'hui, sur ce lâche abandon, plus de 100 ans, lui, et sous le sceptre anglais, cette fière phalange conserve encore aux yeux de tous et sans mélange son culte pour la France et son cachet sacré. Mais d'autres, repoussant tous sevrages exécrés, après avoir brûlé leur dernière cartouche, enfermés désormais dans un orgueil farouche, révoltés impuissants, sans crainte et sans remords, voulurent, libres même en face de la mort, emporter au tombeau leur éternelle haine. En vain l'on évoqua l'autorité romaine. En vain, sous les regards de ces naïfs croyants, prêtres déroula les tableaux effrayants des châtiments que Dieu garde pour les superbes. En vain l'on épuisa les menaces acerbes, menaces et sermons restèrent sans succès. Non, disaient ces vainqués, nous sommes des Français, et nul n'a le pouvoir de nous vendre à l'enchère. La foudre un jour sur eux descendit de la chair. L'Église, pour forcer ses enfants au devoir, à regret avait dû frapper sans s'émouvoir. Il n'en resta que 5, ceux-là furent semblables, dans leur folie altière, au roc inébranlable. Ils laissèrent gronder la foudre sur leur front, et malgré les frayeurs, et malgré les affronts, sublimes égarés, dans leur sainte ignorance, ne voulurent servir d'autre dieu qu'à la France. La vieillesse arriva, la mort vint à son tour, et, sans prêtre, sans croix, dans un champ, au détour d'une route fangeuse où la brute se vautre, chaque rebelle alla dormir l'un après l'autre. Il n'en resta plus qu'un, un vieillard tout cassé, une ombre. Plus d'un quart de siècle avait passé, depuis que sur son front pesait l'âpre anathème. Penché sur son bâton branlant, la lèvre blême, sur la route déserte, on le voyait souvent, à la brune, rôdé dans la pluie et le vent, comme un spectre, parfois détournant les paupières, pour ne pas voir l'enfant qui lui jetait des pierres. Il s'enfonçait tout seul dans les ombres du soir. Plus d'un affirmait avoir cru l'entrevoir. Les femmes du canton s'en signaient interdites, agenouillées la nuit sur les tombes maudites. Un jour, on l'y trouva roide et gelé. Sa main avait laissé tomber sur le bord du chemin un vieux fusil rouillé, son arme de naguère. Son ami des grands jours, son compagnon de guerre, son dernier camarade et son suprême espoir. On creusa de nouveau dans le sol dur et noir, et l'on mit côte à côte, en la fausse nouvelle, le vieux mousquet français avec le vieux rebelle. Le peuple a conservé ce sombre souvenir. Et lorsque du couchant l'or commence à brunir, au village de Saint-Michel de Bellechasse, le passant, attardé par la pêche ou la chasse, craignant de voir surgir quelques fantômes blancs, ce fatal carrefour se détourne en tremblant. Donc, ces 5 paysans n'eurent pour sépulture qu'un tertre où l'animal vient chercher sa pâture. Il le méritait, soit, mais on dirait partout qu'ils furent bel et bien 5 héros après tout. Je respecte l'arrêt qui les frappa, sans doute, mais lorsque le hasard se met sur cette route,
Sans demander à Dieu si j'ai tort en cela, je découvre mon front devant ces tombes-là.